Nuih nasat lutuk vanga boral a ni lo, hei hi dawt a ni a tih kha kan sawi hmasa duh a. MHS Official Mizo Channel YouTube channel neitu hianin hei le Manipur thil thleng a nuih nasat lutuk avang a nui hlum tih kha rawn post a, hei hi a u kha in a rawn post leh a, Mizo tawng thiam khan min lo tihsak teh u tiang chi te pawn report te pawh video pawh hi delete tur chian video pawh min lo report sak ro, hei hi dawt a ni a, a nuih nasat lutuk vang a ni lo, kan nau a ni a, kan unaunu a ni a, i thil dang vang a ni tih kha video a thih chhan dik taka kha tun tumah khan, tun tumah hian ka rawn sawi dawn a, Tedim tawngin an sawi a, Mizo tawngin ka rawn let leh dawn ni. Viewer te phei chu i lo ngah tawh lutuk a, he ka video hi MHS Official Channel neitu hianin min lo ngaihthlak sak langin a thih chhan dik taka leh a u te ina a zia lo, i thil post hi zia lo an tihna an lungawi lohna te pawh ni sela, ka rawn let dawn a ni. Tunah viewer te pawh i lo ngah a, a tha ka lawmpui hle mai che a, mipui te pawh awi tawk te khan lo ngah, an lo tam tawn machin ka lo hre lo va kei, machin mai pawh khan ka thian te pawhin nui hlum va, nui nasat lutuk vanga nui hlum tiang chi te pawh kha mak an tih thu te kha a lo an rawn sawi a. Le tun dah chuanin a chhan dik taka kha video in kan en anga Mizo tawngin ka rawn let leh dawn a ni. Tunah chuanin hemi lehkha ziah hi kan chhiar hmasa lawk nge, Nuampi pen a nui hlum, a nui hlum vanga boral a ni lo a rawn ti maw? Hei kaih kan tih chi, kaih natna a nei a, chuvanga boral a ni. Lusai an tia hei, Lusai mi a deuhin engmah hre loin ka unaunu hi a boral chhanah nui hlum angin a lo YouTube ah min lo post sak a, kan thin a rim tak zet a, i kan lungawi lo hle a ni, a rawn ti a ni. Chuanin he ka video a hmu apiangin he a video hi min lo report sak dawn nia tih kha a rawn ziak lang a ni. Tunah a video chiang zawkin kan thlir ho ang. Khai le guai, tu laitakinah online tungah a thang mahmah, a khasiathuai mahmah le a dahhuai mahmah thu khat om a, tua in bang hiam cih leh hih tengah Mizo channel khat inah hih tengah i sanggamnu ka nau uh Nuampi pen, amah pen ama i a sihna tungtang pen nuilum ahi ci-inah online YouTube tung paninah ang na post sak ahih maninah hih pen hehsawhuai mahmah le zak thadahhuai mahmah hi maw? Aw, hemi kan nau Nuampi boralna chungchangah hianin Lusai mi pakhat hianin nuih nasat lutuk vanga boral a ni e tiin YouTube ah min lo post sak a, hei hi a thudik lo a ni a, kan lungawi lo hle ni tih kha rawn sawi ni. Inah ama i a sihna a tungtang pen bangci bang hiam cih pen a masa inah ang theisak nuam masa ing. Ama sihna pen ahih leh a nuilum a si hi peuhmah lo inah sihbup natna nei inah tua hang tawh a si hi inah ama i bangci danin si hiam cih leh, a sih mani inah i sibup maw, sibup inah tua sihbupna paninah kikhoi inah damkik ci ni. Damkik inah tua khit cianginah a zan nai 2 nai 3 hiam nai 4 kim hiam pawl inah i a nu in maw, a lupna a va lawn kik a le amah pen Nuampi pen na khuplup inah na na si hi ci-inah kithei maw, a sihna tungtang pen hi. Aw, hei tun mai hian mi rawn bia a, Messenger atangin kan inbia a, ka tute, ka tunu, ka tute an ni, a ni, a rawn ti a, hei a hriat chian hmel khawp mai a, video a englo tupa hianin. Le hei ka va zawt a, ka va dil nghe nghe a. Le chutiang te chu a ni a, khalai rawn sawi kha a ni hi, a thih chhan a chu kaih, amah hi kaih natna nei a ni, a rawn ti maw, hei kaih hi kan hre ngai em aw, sibup an ti a. Kan naupan lai phei chu kan thiante pakhat a kaih nasa thei tuk, kan bawih sawm a, tikhanin ram kalna te a kaih tawp a, kan bawih sawm a, engmah an hre tawh lo a, i an khur a, an khawng vek a kha kha, i hmeh, hei an kut a khawng vek kha tia hmeh, slipper te seh tir te khan ngai thin ni, chu loh chuanin an lei te pawh an seh bung hmak thei ni, hlawm deuh mai ni. Chu chu kaih, a kaih natna nei a ni a. Tichuanin zanah dar 2, dar 3, dar 4 bawr velah a rawn ti a, kha khanin, a nu khanin mutna ah a va en a, amah hi a lo bawkkhup a, bawkkhupin a lo awm a, tichuanin a nunna a lo awm tawh lo a ni, a rawn ti ni maw, chu chu a thih chhan dik tak khalai a rawn sawi a ni, ngaithla chhunzawm ang. Inah amah pen a si, a nuilum a si hi peuhmah lo inah sihbup natna tawh si hi cih pen teltakin ang gen nuam masa ing. Tua ahih maninah Mizo pau siamte in zong ama i hih video ah ahi zonginah comment ah va gelh inah hih na thu pen man lo hi, na thu post pen na zuaupi hi ci-inah Mizo pau siamten zong nong huh nading un ah hong gen nuam ing. A thih chhan a kha nuihlum vang a ni lo tih kha u leh nau, khawvela u leh nau zawng zawng min lo hriatsak dawn nia a rawn ti a. Tichuanin Mizo ṭawng thiam ten he video ah pawh ni sela, comment ah pawh ni sela, min lo ziahsak ula, min lo pui ula. Hei hi a thih chhan a ni lo. I thil sawi hi dawt muhlum a ni. Thudik lo a ni. Nge thudik lo i sawi? Khatiang zawng khanin min lo pui hram teh u. Hei hi thil sawi hi thudik lo a ni a, nuihlum vang a boral a ni miah lo, a ni hauh lo ve, tiin Mizo ṭawng thiamte khanin comment lamah pawh ni sela min lo hrilhsak dawn nia tih kha, i thusawi hi thudik lo a ni e tiin min lo sawisak hram hram dawn nia tih kha a mi rawn ngen a ni. Hih pen ko hih nuampi tungtangah ang nusiatna panin ah hih banga ka sanggamnu pen hong kiciamnuih bawlsak in ah a nuilum a si hong kicihsak pen na sa mahmah hi ung cih pen hih ka video hong etsak mipi khempeuh tungah zong hong theisak nuam le hong gen nuam ing. Tua hi Aw, hemi kan nau boralna min kalsanna chungchanga kan chhungkua in a chhiat kan tawhna chungchangah hian kan unaunu hi fiamthu anga min siamsak a, dawt muhlum anga hetianga fiamthu anga min siamsak hi na kan ti takzet a ni tih hi Zofate zawng zawngin min lo hriatsak tur cheuin kan ngen, kan sawi bawk a ni, a rawn ti a ni. Manin ah hih video tungtawnin ah ei lam panin ah i hih theih bang om hiam cih leh YouTube te kiangah report pia ding. Hih tengah hih YouTube channel in ah hiai tengah i misi pen a ciamnuih bawl in ah hih misi pen a zuaupi in a thuman lopi in a gen in ah misite i innkuanpihte, a khuapih a tuipihte mindaisak le thusim lo hi i cihnopna dingin ah i report theih nading ei lam panin a bangci bawl ding hiam cih pen. Aw, mipuiten i enge min lo puih ve theihna tur awm tih chuanin he video hi min lo report sak rawh u. Kan unaunu boralna chungchang hi min lo ti mualpho a, thudik lovin min lo thehdarh sak a, min ti zak takzet a ni. Chuvang chuanin report, he video ah hian in lut anga report min lo siamsak dawn nia a rawn ti a. Report dan tura kha a rawn video a rawn dah lang a, a report dan tura kha video kan en chhunzawm nghal dawn nia. Tun hong hilh ning maw. In ah a masa in ah ahi a video sungah lut ding maw. A video sungah lut ding in ah tua khit ciangin ah hiah more a cih pen mek ding. More na mek khit ciang uh a report pia ding. Report na piak khit tak ciang un ah hih tengah hiah pen maw. Hih pen mek ding. Tua na mek khit ciang un ah next mek ding. Tua khit ciangin ah hih tengah lai gelh ding pen bel ka video comment ah hong koih ning in, tua comment a kong lai koih pen copy dingin hih tengah hih suk ding maw, hih lai. Hih teng gelh dingin tua khit ciangin ah hih report pen mek ding hi hang maw. Hih i mekna panin ah bang phattuamna hong om ding hiam cih leh hih thuman lo a na post na, ama i sum zon nopna leltak tawh hih tengah view bang bel 90,000 val bang pha in ah, hih ci banga ka sanggamnu hong bawlsakna pen lungkim loh lahna le YouTube ten hih video a phiatsak nading uh, a delete sak nading uh, YouTube ten hih mipa pen thuman lopi a post na panin ah a thuhilh theih nading un ah ei mipi lam pan hih video a mu khempeuh in ah hehpihna tawh tua dan in ah report hong na piaksak tek un cih hong thum nuam leh. Aw, khalai khanin enge thatna tur tih chuanin he thu hi thudik lo a ni tih kha min lo support ve na a ni e tih te pawh kha a rawn ni a. Tichuanin i kan lungawi loh zia lantir nan he thil hi min lo tihsak theuh dawn nia tih kha a rawn ngenna a ni. A copy tura kha chu comment ah pawh khanin, machin ah pawh khan a rawn ziak kha in lo screenshot mai dawn nia. Hih ka nau uh Nuampi hong sihna tungtang pen a nuilum hi peuhmah lo in ah sihbup natna, natna hoih lo hong neih khak manin ah hong nusia hi cih leitung buppi a om. Hih ka video a en kha khempeuhte i theih dingin ah kong pulak khia hi, lungdam mahmah hi maw. Kha tiang kha nia Mizote thudik lo hi a tam em em a, thudik thlingthlawn maw. Khatiang a nih avang khan mipui ten viewer an lo ngah tawh phei chuan an lo awi leh thin a. Khatiang a nih avang khanin YouTuber te in a thu an rawn post apiang hi i awih thih nghal thin lo, i awih lo uh chu ka ti lo a, amaherawhchu i awih nghal thin lo uh tih kha, keima mimal point ka rilru chhungril a an awm a kan sawi lawk duh a. Chuanin khalai pawh khanin a tawp berah khan a rawn sawi a, khawvela Zofate zawng zawng min lo hriatsak dawn nia. He thil a rawn post hi a zia lo kan tia, kan nau boralna ah nuihsawh ang chi te, thu dik lo ang chi te min lo siamsak a hi a zia lo kan tia, zia lo kan thih chhan dik kha a kaih vang, kaih natna a neih vang a ni e tih kha min lo hriatsak dawn nia tih kha a rawn sawi nghal, a rawn sawi nghe nghe bawk a ni. Tichuanin, mipuite pawh ni sela hetiang ah hianin i bengvar dan i thiam ang u. Tichuan YouTuber te pawh ni sela kan inngen duh a, tak taka mi thil post satliah mai mai khatianga lo thutak khukpui ang chi kha mi tam tak rilru a tina ve thei ni tih kha kan han ngen chhunzawm leh duh ni sela, viewer kan duh vang, sum kan duh vang ngawt khanin thil a fel thin lo a ni tih te pawh kha rilru an awm ta sela kan ti nih chu. Le kha kha a thih chhan dik tak chu a ni a, i ngaihdan leh engemaw a dik hlel lo, engemaw hriat duh te pawh awm ni leh comment ah te pawh ni sela, messenger lamah te pawh ni sela, biak theihin kan awm reng a ni tih te kha ka rawn sawi lang duh a ni. Le a unaupa ngeiin a thih chhan dik tak a rawn sawi leh, a rawn sawi Tedim tawng a rawn sawi kha Mizo tawngin kan rawn sawi leh, kan rawn translate theihna chu khati zawng kha ni sela a tha nge. Thlirtu zawng zawng te in zavai chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a. In zavaiin muttui mangtha vek u le.